Tuni ATSUM vaisai in Manipur Hill Area Recommended Autonomous District Council Bill 2021 a vel in ban hong kikou khin in, phat dang toh kituak lou in, kibang zap lou in tuchung hin Hill District zosia total shutdown kipuang, a kipuanna ban ah Delhi zing a zong hi Manipur Tribal Forum Delhi min a tuni leh hin Jantar Mantar a peaceful protest rally hong a bawl ding hi. Tuni a i sei nuam pen chu, phat sawmta i na sei zing uh, ATSUM in HAC in recommend a bawl ADC Bill 2021 pa hi state government in table bawl hen, ahihlouhleh rule of law dungzui in discuss, floor a discussion ding put up hen ti hin ana ki nge in, hichi pa chu floor a discussion ding in, assembly a discussion a hin put hen ti chu ana ki nge na, tuni chan gen materialize ahi poi in, henla tuni a i sei nuam pen uh chu, hichi thinglhang mite, a dia Manipur sunga cheng thinglhang mite ho dinga chanvou Article 371C in safeguard i bawl, i right pau hi claim i bawl nau ahi. Tuni hin mun tin a ban a kibawl in, hichi na ban a chun, i sei mah bang Delhi chan gei a chu ban kibawl ta in, issue hi, coal issue khat, ahihlouhleh a tribal hihna issue lian tak khat ahi in, hinla, i pi zah chu BJP government, Biren leh BJP government hin hichi thinglhang mite chanvou hi su mang ahilou leh thulah lou a koih a, hitai don leh dai lou a koih ham ti mipi zousia'n thutak i gel ding ti ka deihsak na lai in. Maban a hong hi chan dia pan, hichi kiphinna pa hi hong um di ham ti hong kisei thei pon, hijongleh tuni hin vang district sunga, Sanang a YPA General Headquarter in zong ban a bawl in, hichi kal a chun ban hi khauh tak a kibawl zing vangin, religious ceremony i diam ahihlouhleh dawnsa thu a nom, program a nom sa hi a kihla kang thou na in. Chu chungchang a chun, a dia simlai chapang ho exam chu di ho a kisubuai di poi in, tuni chan gei a, hichi ATSUM leh Hill Area Committee vaiseina a Manipur Hill Areas Autonomous District Council Bill 2021 chungchang a i kiphin nau a chaina zong ahi tai ti a kisei thei poi in, hijongleh maban a zong i tabang um a jongleh lungthuaina neilou hela pan i lah khawm zing ding hi ti i sei beh nuam khat in na lai in te. Pi leh tuni a public support nasatak a kimu zing zong, Churachandpur mipi ho zosia chunga i kipahna uh i kipong beh uh hi. Awle, tuni Lamka khosung kia hilou in a, tribal, i singtang mite tengteng gam a shutdown kibawlna ziak ahihleh, Manipur a ADC Bill toh kisai in a, nelhsiah tak a i singtang gamte om ziak in a, tuni a Delhi a i heutute'n a peace protest a neihna di toh kisai in a, amaute panpihna di leh, hiai hi thil hoih ahi chihna ziak in a tuni in a Churachandpur District hi total shutdown kibawl ahi a. Huai toh kisai in a, huai hiam khat in a, ahihleh tua khempeuh in a, election ding vai hiam ahihkeileh, i maban a election ding toh kisai a, thil hih di khong a i ngaihtuah khak di hi lauhuai mahmah ahih ziak in a, hiai hi kuapeuhmah in a den chiah i singtang gam i kepbitna di leh, i maban singtangte limchi tak a i om tou theihna dia kingaihtuah ahihmanin, hiai hi kuapeuh in a i support a, kivial lou a, kivial vengvung lou a, eimah omna chiat a i support na hi in a puan hi deihhuai a kisa a. Huaiziakin a kuapeuhmah in a, tuni a nasemte, ahihkeileh dawr khak dia hon sawlte bang leh zahtak taka i gam sung, i singtang gam hi i etkolna dia pan hon na lakpih siausiau dingin a i kingen ahi. Huaiziakin tuni dak 5 apat in a, nitaklam dak 5 tan di ahih manin a, a hithei tan in a program nei lua i hihkeileh mahni inn chiat a om chiat dingin a mipite, singtang gamte a thak in a, a thak thak in a i kingen ahi, ka kipak e. Tuni kou YPA Lamka Block min in a sumte nungthawmna toh kisai General Headquarter YPA te thupiak dungzui in duty ka bawl a, zingkal dak 5 in ka kipan ua, dak 4 leh kim a kipan khawng in kou ka kikai khawm ua. Mipite leh thumang mahmah in ka thei a, dawr kihong khat leh mu kihong kei a. Kipahhuai ka sa. Khat leh nih kihongte leh ka gen uh a pha kua tu ka leng duty ka. Dak 5 tan ka pa zom deuh a, hoih taka ka zoh thu leh ka kilamen a. Ban hi kou area chi hiam a, kou mohpuakna sung teng chu hoih takin, mipite leh thumang ua, exam puan, ahihkeileh hospital ho, a lou theiloute kha paisak ahi a. A dangte, a vial vak leh, PD mumal neiloute kha ka kiksak zel ua. Ka duty uh chu min leh, a nungthawm mahmah in ka thei a. Huaiziak in i tupte kha, lohching taka hi chin, ka kikoih ua. Mipi hon nungthawmte tung ka kipak a, huan hong kuan khawm teng leh, zingkal khawvak a bel tak hong pai khawm a, lunglut taka i pankhawmna te uh, huai ka sa, huan theipui leh, pui dawn leh, pui sial, pete KSO te tung a leh kipahthu kon na leh, non nungthawmna poimoh duat tantan a hon panpih tou zel ding leh ngiat khawm in, hiai teng kon ADC bill chungchang a ATSUM in bandh a thaw hi HSA khawm in kan support hle a. Chuleh zom chun hi mipui khawm in an khop kha, vawisun Jantar Mantar a rally ding, student bodies rally Delhi a nei ding leh zom in, hilai Churachandpur sung a ngei khawm tha takin ei fight a, mipui khawm in kikhop tha le ni hi vawisun in ei suklang a. ATSUM in a fight hi all tribals, Manipur a tribal popo hai in lou tlop dingin ei vil a, a san chu tribal hai ei mai la, MLR Act hiai popo khawm a hum sa khawm lei chi, ADC ei ni, ei chan thatna ding Manipur sorkar in hi nga dou hi, nasa takin student bodies in ei dou a ni ti hong puang a ni. Hi vawisun Rengkai a khawm nasa takin active takin ei support a, tha takin pan chu a fair a ni, kan lawm e.